Нечун хырымны севем, кымерде мен тушынем. Нечун оны мен кімсеге бермем. Нечун хырымны бір вақыт ұнытмам. Нечун бұ топрақны душманға сатмам. Бәлкі гүзелігінден, бәлкі дүрберлігінден, өзенлерден, дағлардан, чөллерден бе бағлардан, хырымның авасындан, хувет сағлық алғандан. Бәлкі бұл себептен, бұл үшін бәлкі мен хырымны ойле севем. Йоқ, тек бұл себебі дегіл, да бір ерден бұл севгі. Мен бір келе тұшындым, бе бұны тамамладым. Хырым менің патаным, мен хырымда доғдым, хырымда туған ерім, хырымда тамырларым. Мен не үшін ойле, хырымны севем. Сен де еркезге сөйле, мен хырымны пек севем.